Esabari omugabana we county ya Kisii kona na chicheki basari gucha saboro kiwa be county ya Kisii niwe yekiro omwari umense moye bunge ya Bonchari abwaso musangerekano yokore kana segeti kiari ya monga imeye ward ya Riana kakwana so musangerekano yo nigo mwemsi bwe ward ya Masigo West omuske Jacob Bagaka niga mwakiro omugabana bunambiye mono asoko banyora aboro kiwa na igokuba ebasari erinde banyare gosoma nigo simbarati nere abasaba abanyakonda gotwerere chinkoro erinde bakore emirimo asobwamo aseki sector chinde che serikali as are neria yechipara buno museketu wikile forenge agotumanya ase obwagari neli tukole mwelio asemerobelio yokwena na chicheki basari imiye county ya Kisii wo asomugabana we county ya Kisii komuske Paul Simbarati na barayibande babere bagwanchukana na achinsemo chibunge chonsi che county yo rekumirana na bananchi aseri tukole rero akorera asensemo ya bunge ya Bonchari imiye geti kialia motinga imiye ward ya Riana batri tangani tetemba kirembiye mono Bonchari ga ninka nande kerenka engokora kregento kebwenne tugokore kananka ikanyo ole bila gitorentire intumura aba machoge tuancheranire abandari mwancheranire twamanyire n'iki pasari watoretera na inde gwachora asabantu bariana watorete yamagendero Bonchari kwaretire school fees chiparango taroseliole abanenkonyore ababeroretire talibo Kagokuwa na asensemo ya bunge yo ya Bonchari nigo mugabana arati asingirira buna emirobero y'amagendero nera begete busyo ase serikali yaye ere motu ebra tokonya bya kore chipara 20 kilometers kere ward bimanya go smoka montegero bimanya go cha bigende mu machoke chache na bugirango bimanya go cha bisoye nyari bali bisoye Bonchari na bugetutu na ndima koira na mubasi mate ego chipara cheito asobonne bwa Nyasaye goika omutinyu gatano limo okonyore gatwakoranire ne kilomita 70 bari mugende kuramara lakini ngokorera ndabantu banegas igo abasaba abanyakonda kororobya chinkoro cyabo nakobanekerya buna isekta ya serikali nchirao echo barayegwe chikonda cyabo elinde bakore na kwenyorera engelia contractors tigakorera nimbwate ebintu moranya ari kwagaje ECD kwagaje nyaktali kwagaje tikarabati bona atiakonya korera chipara chiro chieba ngao moje mubeke chumbi ebrakta o moje musali tigamba tebi nama kweli okoli tema nyokoro musacho so mukungu gendo beke kranta kirimo cha chumbi abarayi bali baikera narro nigo bamwakera omugabana Simbarati munambye mono asemerobero yogosira chisemi abo asaba mwakere koko akero chikura na kwera ni gobisi asentunda ya kabere omweshimwa gabana ndaita ko koboli anengwa kere mbuya mono sana abashimwa baminto batinega babonchari abutokolega asabara buya mono sana asom pangrio yo bokonya abantu baito munogo karabo basi okoraba machoge okoraba Bonchari na kero monto Kisii county yakora twese bintu amwate chikura tari boyigo nonya nabo nigo mugabana arati atuguterare chinkuma cy'obulimo buna igatikia ndege yasuneka nigo yatigere kwagachwa bo asata babuna okwagachwa nkogendere nakababolia bali bate batigomena n'obulimo bwo komenta egetie kyo gokarabo igo egetikeria I can assure you inje no mugabana naga kerenka egetikeri nkorosu kere mbantebeti abantu bari babete kombesete tigetigani Gochirungoro na gochamate bakaye gukibeza bakabeko mu buko bono nanyo ndi report margoba ngatebunga banta babatebi banganye bifwe bintu bya bitarakoraki bitarasalibwa bono nigo yatigere asabaro kugwa bonsi gokora mukia asama bo linde bachako abantu bengencho asama tukari bosio ingo reporteria Ensoko TV kurwaliana ensemo ya bunge ya Bonchari county ya Kisii Eritrea ne Wycliffe Farenge yamano museketu